Cóto bosór foijjonto zulúm ottásaror doriyat háñsur ódde, cóto bosór foijjonto gulamir zonjir dhúlat, zullotir síyol golat, gair koumor lati hát, thíkana sára laánoitta hálotot dorhar ódde, aijjó fusár gorór, ki gorá dorhar de híyan, ki goillé bála óibo, keén goittám, en hoi fusár gorór. Afsus, ó zati afsus. Dhikkar, ó zati dhikkar. Ó zati, apni takdir khud ko hi badalne hoge. Ó zati, apni takdir aap ko hi badalne hoga. Honó zati nize nizor nosib bodlar cesta no goillé, nize nizor hálot bodlar meyari inkilab no goillé, nize nizor háyat bodlar munasib cesta no goillé, Allah Taala ó hé zatir hálot bodlai no de, Allah Taala ó hé koumor nosib bodlai no de. Gairot sára gafel, gailla, faltu betailla zatir báiggo bodlai don, yián Allah Taalar kanunot nái. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ze zati ekzon ofor zonor háir no sa, ekzon arek zonor unnoti sóijjo no gore, ze zati nizor koumore bordac no gore, nizor zonogonore gína gore, nizor afradore nafosón gore, híte keéne, tará keéne nizor koumor háir goribo? Ze zatir kuwari ókkolottir fohór, ohonkar, takabbur, ujub, ohomika, ze zatir hás óle hálka kissú cúzuk faile cób kissú forai fele, nizor mazi forai fele, nizor wada hát forai fele, nimice nizor hákikot kolfiyot forai fele. Uzan bhoyanok, bicakto, hotornak ek zoura boni zagói. Te ar tará keéngori zatir hál dóribo? Báire, tuáñr foraleka, cíkka, dhigiriye zodi tuáñre nizor zatittú dure gorí fele, hé cíkka, taalim, dhigiri hín loi ar laf ki? Zodi tuáñr fonnaiye, tuáñr dhigiriye zodi tuáñre zatir hotá hoitó no de, koumiyotor hotá hoitó no de, koumor cónge micito no de, koumor fúañre tákito no de, koumor addat táki koumor haz, koumiyotor haz goittó no de, tóile hé cób dhigiri, hé foraleka hín ar kiyólla? Cúdu kuwalai bolla né? Tuáñr thiañ foicá, dhon doulote zodi koumore tahzib bananor befare, koumor foriborton óre tular befare, nizor zatire unnoti gorar befare honó sairor hazot zodi hín no aiyé, tóile tuáñr thiañ foicá, dhon doulot hín ar kiyólla? Ki hazot nái? Tuáñr takot, kemota, tuáñr cáhos, cókti, tuáñr siyar, pozicon, e cób hín zodi nizor cáb, nizor koumor honó sairor hazot no aiyé, tóile tuñí e zogotot zonmo ói, foida ói ar laf ki? Tóile tuñí e duniyat ar ki hazot? Fora kissú foille, foicá kissú óile, otóba honó ekkán poziconot foóñsile, honó mikkátti ekkána gorí óre uçíle, eéñte fuçai fuçani bari zagói. Agor zoto hálot obosta bekkún forai fele, tattí agor hána fina ar galot no lage, agor hoór ar fosón no lage, agor hotábattára ar hoitó no sa, agor manúic zon loi ar micit no fare, dhamadham koum koumiyot forai fele, zat zatiyot bóli zagói, woton wotoniyot fijji fele. Ahare, afsus, maincór name omanúic, zatir name bozati. Tar zoto iman jozba, zoto arzu akankha, zoto hánda hári, zoto sukor faní, cób kissú cúdu thiañ foijjonto, siyar foijjonto, zoto dua durud, zoto himmot hangama, zoto bilaf kiyani, cób kissú ekkán pozicon foijjonto, honó mote ekkán aramor hálot foijjonto, tar bec dóra, bail dewa, tar mukóc finda, eklas deha, hoi galor cer foijjonto, otóba ranor cer foijjonto, hoi nizor foket foijjonto, otóba hás bektigoto zati honó ekkuwa mocru pozit foijjonto. Afsus, zatir name bozati. Adoror báire, holizar bóinre, tuáñr ei fuçai fuçanir harone céce begairoti moron moriba, céce beizzoti moriba, tuáñr ahal iyal, tuáñr afon sozon, tuáñr koum zati céce zullotir dubat moribo. Aidenti sára sorbohára, din dhormo sára dicáhára, rong dhong bodlai lukaito sódde, حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو آ نہیں سکتی کاغذ کے پھولوں سے۔ Rong dhong bodlai bodla goi. Duniyar ze kunat lukaiba luko goi. Azibon Ruáingga tákiba de. Ze Ruáingga zati tuñí ar tuáñr harone aij zogotbacir samne, tamam duniyabacir hañse sobse zogonno, nogonno, kodor sára zat boni giyé goi. Tuñí duniyat hé zatir ek lukaiya surukoni honó ek kunat fori tákiba de. Moronor fore tuáñr noftami, gundami, bondami, takabburi, ohonkari, híngsar harone Robbul Alaminor hañse marattok dóra háiba. وقفوهم إنهم مسؤولون. Zoto falaiba falo, zoto daiba do, tuñí azibon sur, tuáñr zurriyot, tuáñr bongco, nosol suror moto lukat. No tákibo foriciti, izzot, no tákibo tarík, somman, no tákibo asar, mahiyot. Elóm fori faida ki, zodi tuáñr hé elóm loi nizor zati faida gorí no faille? Bidda cíki laf ki, zodi tuáñr biddattí nizor koumore faida di no faille? Zodi tuáñr dhigiri lowa, tuáñr doulot wala bona, bidecót zai dhoóñr poziconot foóñsa, honó dhoóñr zagat sóri fa, e somosto iíne zodi tuáñre mutakabbir, ohonkari, híngsa wala banai de, iíne zodi tuáñre barík wala banai de, e somosto iíne zodi tuáñr bútore híngsa golai de, e somosto iíne zodi tuáñre tuáñr koumottún, zatittú dure sorai fele, tuáñlla to, tuáñr zatilla to e somosto iín laanot, gozob, azab, musibot, wal iyadu billah. Tuñí cék mastor boni ki laf óilo? Tuñí maldar kodor wala boni ki faida óilo?